Ahile, hiche Songpi kiti hi. Ei, pu khang pa khang a pen sai nu mei, Meitei hon an mu masa le. A khurum mei thei, a hou mei thei. Tua eiho Christian, ipu ipa te chun Pathen a hou lou vang a chu. Oh, tam jo chun la hi mauna, touna. Ei, la sim lou jong touna nei. La sim hon jong hiche hi mauna nei. Mi sim sa jong a sa nau. Thim hon la sim nau mun khat hi ding ahi. Tua le Champi hi umna lai ding ahi, ginchat um ahi tan ti Songpi hi. Masanga mi li mi nga touna thei Songpi hi. A chung hal khat hi lai hi a hiu si nu ahi tan. Masanga chu pe ri joma, joma an hoi a hoi ni hin. A lou nei ho hin. Lou a lho thei dam ta. Na khe nu le tua hi. Him se so a kitou thei behseh lou ahi tai ti chu. Chi hi pu khang pa khang. Le, hi a chu nangin hoi ta chi vang hi na sumang lou ngai o. Welcome, welcome, masai. We see you, Tinglang, we see you. Oh, man, Tinglang. Hello, sopite ho, tuni kho ahi. Masanga WhatsApp ho namu diu katahsan in. Aminthing a kipan tale, Pu Jangkholam Jimmy Lamboi na. Ningboi lenna Jorhat Tulpi tia ana semna mun chu. Kaga vet hin, kahin vetsah ding hiuvin. Kei jong amun kalhung tan. Ana veu te. Hin. Guys, chi hi. Mo thu hi poi. Hiche song chunga hi. Ana tua, ana mau ji hi. Tua hin, amun hon phai lei, bol gam tauvin, hi vang hiche song hi, koina lai uvin hi. Hilai chunga hi, tua, Ningboi lenna, Jorhat Tulpi, kiti la chu. Ana sem hi, ti chu, kan hetsah in ahi. Song jong len tho ve. Masanga chu Langkhong. Tun Saisi jang tiuvin. Langkhong khomun a umna hin na. Lang hi akhului u dan hi, sei dan hi. Pu Jangkholam in chu lai hi ana hi dan hi a. Hiche in lhang chakhetna song chung. Lai mun a hi. Ana tua ana mau ji hi. Lai lhang hi akhului u. Dan hi sei dan hi. Guys, tua hi, hiche song chungchang hi, ken kahet them lou jeh in, kahet them lou jeh in, akhoneite kan doh deh hin na. Ti ti tam. Eipen masang ahi tah jeh a chu thu imacha kahe tapon. Langa khu, la hung pa, pau khu. Kahin doh deh hi o. Chi dinmun hi. Pa, lai hi ama masanga Pu Jangkholam in Ningboi lenna Jorhat Tulpi ti ana semna mun chu lai hi hilou ham, hilou ham pa? Hilai hi a Langkhong, akhului, khoto, Songpi kiti chu. Hiche hi, eite, Pu Jangkholam. Ewa hin na mau na, mun tin na, Ele, kai thit na ele chai pa ti. Chi hi lai mun hi na. Tua hi, iga vet le neo vin na. Ahinla masanga chu thu kijah dan a chu hile. Hiche lai mun ho, song ho jong hi lentah dan in ana kihe na. Ele hiche chu nang het dan in song hi iti ni hi a ele. Hiche lai hi tua hi ipi dia neo ham ti chu neiga seipeh vo le. Mi a hiche lai lou nei jong hi aphat se kum sa lou nei kikhel ahin hiche song hi. Akhel lhah uva, kisumang thei dam ta na bol u le tua hi neocha hitan masanga chu mi ni mi thum hoitah kikoina thei ahi ni li na hin tua hi khet chai kugun u ahi te. Oh. Ale, atua phai lei amun vang hi nanga hi chu na pa. Kei a mi khona kona kana la ahi a. Oh, ale. Anei na sot lou la. Ale pa chi hi, Pa Jangkholam hi amaho hiche lai songpi ala semna hi akhoto lang ham ahilou le, ama in chu chunglang hi dan chu na. Ama in hi asah lang thim khoi ri an ja, tehse ho akidoh lou le, kin kahet talou. A in chet chu na. Ahi a chu ama hi ahung hal phat le, akhova pat a hi hung lha ji a. Khoto langa hiche songpi a hi mao ji a. Guitar, hollow guitar, tulai a, athah tah a hung leng ati ho na, cha chung kipan a, hollow guitar, tulai non, ipi na tia ham, keyboard ima la sa um talou lai na. Music guitar mong mong ana sa ana sem ahi. Oh, ale. Hiche vang hi amun vang hi, aman di vang it um tho chu na. Sei chi ei ti ri ta. Hi a chu nangin, hoi ta chi vang hi na sumang lou ngai o. Ale pa, chi hi, lai hi, tua hi, lai hi, koima cheng tapon na. Masanga chu khului ani hi ham ahilou le, amun hi, ipi ti ani ham? Eiva jong hi, kho chu hoi tah, pha tah ahin na. Mi khat in mang ana nei a, in sa kho hung, song hung chim ding, mun hung chim ding, ati hi va chu. Amahon jong, dalha lal sa sa chuan dalha va, hi langa khu, akeng langa khu hung kichon u hi, tua khu S Saisi Yang ati va. Alang khong chu tho tho hi. Ache lang khong khu lui tin hi ta. Ale, umdan hi, pa chu le, Pa Jang khu lam hin, hiche khu lui a pat a hi ama hi na kichon doh dan hi ta chu, na khu thah hung lut masanga hi na. Ama hi, eiva pan sa hi khu, hoi lang khu atiu tam na. Ana kichon doh ta na. Kichon manga, hung nung chen lou. Oh. Ale hiche chu Pa Jang khu lam hi, hiche la ana sem a lai a khu a hi lang khong a hi, akichon doh na ti pa chu, ajinei masanga kichon doh ham, ahilou le, ajinei jou a kichon doh ham, ti pa. Kei het to aba le na. Ama hi gollhan na hi potdoh a dalha u hi ta ding a hi. Oh, agollhan lai a insung mite toh kichon doh ti na hi chu na. Okay. Gollhan na dalha. La vang chu ana sa thei ti na ta chu. Ama hi la mi tah, la sem them tah ana hi jeh a chu na. Langa hi guitar man kipoh lha a, ana mau mau ji dan hi. Adan hi, pa, kajah dan hi, Pa Jang khu lam hi amaho som ana gih u na. In tina som ana gih uva nilhah le, lha hoi ni ho tabang. Lha hung vah hung hoi ni ho tabang le hin, hiche khoto langa hi ana che lha ji a. Hiche lai mun a hi, alunga la kilang lang ho chu ana sem ji dan hi chu na la hi. Hello vang van mei tong to khom thei na. La sa, loi pai to, hiche songpi chunga hi. To ji va, khu nom nom tah ana man chu na. Tehse gol lui khang chu mi mau la sa kiti chu amahon ana chepi u ahi a chu. Hinkho nop ana man nau songpi chu hi. Ti chu hi. Hiche songpi kiti hi. Ei, pu khang pa khang a pan sai nom hin. Meitei hon ana mu masa le. Akhurum mei thei, ahou mei thei u. Tua eiho Christian, ipu ipa te chun Pathen hou lou vang a chu. Oh. Atam jo chun la hi mauna, touna. Ei, la sem lou jong touna nei. La sem hon jong hiche a hi mauna nei. Mi sem sa jong asah nau. Thim hon la sem doh nau mun khat hi ding ahi. Tua le champi hi um nalai ding ahi, ginchat um ahi tan ti songpi hi. Masanga mi li mi nga touna thei songpi hin. Achung hal khat hi lai hi akhiu se nu ahi tan. Masanga chu pe rip joma. Joma an hoi a hoi ni hin. Lou nei ho hin. Lou a lho thei ram ta. Na khet nu le tua hi. Him se so a kitou thei behseh lou ahi tai ti chu. Chi hi pu khang pa khang a ale, um ahi pa, chi hi ale, ka ga het nom deu chu na. Ale hiche song hi adan chu na sei dan chu, masang lai a, khanglui lai ho, Pa Jang khu lam ho, ling ho chun. Alunggim nau hen lang, akipa nau hen lang, alunghal nau, adongma ho toh hin lang ipi hi jong le. Amaho in alunggim seh u, ahilou le, eihon tua, ilunggim u le phone na. Phone ho ipi a kilungmon chu na. Hiti tabang a chu adan chu, khanglui lai a Pa Jang khu lam ho, khang lai a chu, aum dan chu, hiche lai mun ho hi, aum dan chu amaho in, kilhamon na le, lungmon na kipana, ijat a kai chamkim na a hi amun hi ana nei u dan chu na. Hiche hi a, Pa Jang khu lam in asem na la hi na. Aloi hon jong chu va hi, ama chi am lou vang a hi, ama la sa ho hi asa uva. Mental ling po loi, guitar kipo loi va hi, na mau in na mau jing va. Adan hi. Midang la jong asa na jiu hi. Chi hi pa, kajah dan khat tu chun la na. Hiche lai mun hi Pa Jang khu lam in, hiche tua asem doh na la pa hi, vang, Pathen lungset na ahung phao doh thu a kihe hin na. Ahin, thu kijah dan hi hile, Ama aloi ho midang, Pajang kho lam hilou na. Midang hon jong la ana sem uvin na. Ahivanga chu chu akisah doh lou a, aphao doh lou jeh a chu kihelou thu hin na. Mi tamtah dinga lai mun chu lungdon ngahna ahilou le lunghel pehna le kilhepna mun khat ana hi thou dan chu na. Asongpi hi kidong thei hen nang hile na. Hiche chunga hi lunghalna, aji toh kikhen, dongma toh kikhen hi chu hi mauna, lungthim jat jat nam khat hilonna mun hi dinga jong ginmo um hin. Pajang kho lam jong hin, Nu Niangboi Jorhat khopi ati seh seh jong hilou mai thei hin, adang jong tamtah hi, sem mai thei chu na. Hi semdoh ding ham ti hi ginmo um ahin na. La khat bon asemdoh a le, thum le li beh asem te ti jong ka ginchat thu hi, ka ginmo thu hi. Hinge, hinge jong le, kipa me pa. Hinge, hinge, kipa me. Hiche hi avei jousen na. Agel khoh mai thei chu. Songpi, thingpi kiti hi. Eimi alunggim, alunghal hon jong na. Hiche laiya chu alunggim na khat, alungnopmo na khat, alhasetna khat ni aga hetsah jiu hin. Asongpi, athungpi chu kidong thei lou, idoh idonbut thei lou ahi a chu amaho vang hin. Ijat ham khat he uvin te ti hi. Phat khat le Pathen hanga amaho hin ipi ipi ham khat ahin seidoh mai thei ti hi. Ka ginmo thu hi. Nge, nge, kipa me ong pa le. Nge, nge, ale, chan cha tau te lo. Ale tua hin pa lai song hi na. Song umna mun hi nang lou lai hi tan na. Hijeh a chu lou lai a dinga chu noh lheh ding in na. Ale nang che hi suhmang ding nati am, ale ilo ding nati am, semphat ding nati am ti na lunggel khat vin sei ti mo. Che hi JCB goi a bol ding kiti jong le sum tamtah lut ding hin na. Kei hin hitabang kopi khat mi hetthei khat na. Ei phat na hi kei hin ei thei le sem hoi a kho ong le chunga hi bu tabang khat sa a, ei ta hi, ei ti a hi, kicholna mun a nei dam ti hi ka gel hi. Mitin jong hung vet jing na. Mi khat khat jong hung vet ding tu kiu se hi lou na. Eiho kihou banga hi, chulai hi sem hoi a, achung hi, ta smart diu a ga khu a, waiting shed type ma hi. Ei ta um ding a hi, ka ngaito thim hi a. Eimi jousen ahet khat chu hita na, i pau chu. Ana la semna mun jong hi a chu. Aman ding vang chu it um thei a chu na. Ana chu. Amu jousen, ahe jousen, khang thusim a kisei jing ding khat mun hi a na. Ama thi jong le. Ama thi jong le, hiche song hi mang talou ding, kei thi jong leng. Alou nei jong chu hung kikhel mai thei a na. Ei vang chu sei thei vang hilou, hiche vang hi. Kei khang vang hin kisumang tapon te ti chu ka sei hi. Ti chu apai kipa me. Ale, sopite, tua video chungchang a kahung kihoulim nau chu Pu Jangholam in Niangboi lenna, Jorhat Tolpi tia ana semna mun chu, tuni aga kivil in lai pap toh ahung kihou lha tan na. Ajeh chu, ama chu um le thu tamtah kihe ding hin, ama um talou jeh a chu akho neite tia chu, kan kihoupi a, hung kihou hon a, in jao hin, seikhel jong um mai thei, seihai jong um mai thei. Ahin hijeh chu seikhel ho chu kihetthem diu hin na. Ipi hile, hilai mun hi, Niangboi lenna Jorhat Tolpi tia Pu Jangholam in Chimi Lamboi ana semna mun chu ahi. Hiche mun hi kisumang lou ding, kisem hoi ding. Kisem hoi be jo ding ahi. Ti chu kahin sei. Niangboi lenna Jorhat Tolpi.